fatu suafa man malo tanto ri o Yesu Keriso. Suafa e fa pele suafa uma. Suafa e fa me melo ia o tatu tagata. Le suafa sa saunia le to viola Mae'Ae'A mo tatu. Fatalo fatu i pa anga uma. Tanto wala leo le lopo Kingdom TV ia fatalo fatu le ia fiafi suafa man malo. I pa anga uma i so se fafao le nei lalolangi. I wo mai pa ma sani. Ia e mese fo i le nofo tap wa i sunga whawhiangainga mo la to fantua ia tainane ia le Faithful Ministry ia fatalo fatu swafa man malo Yesu Keriso. Le swafa la lea e mawhaiai on tato ki so tai ia tato te tufa e ma tato tala noa ia e wala i le upu whauina le fua au iai le nei vai aso ia i whamanatuina o ti ngā ma pua ngā o lo of taia i ma tātou o rii o Keriso. Amen. Ia o toi fo'i oni o toi o seanga i on tātou toi tu baila i am tātou whamanatuina lona toi soifua manu malo mai tunga mau sa alanga i le oti. Fea o iai lo tui a tunga mau lo manu malo ia lea o Tapena Mae'Ae'A Keriso nea fiafi ia e whaatalo whakako i sunga ia mai ia ono ole nei a manoa mātaru fie tātou te au auna tātou tufai ia au wāle upu o le atua. Amen. O ai fo'i o maua i se tino mai o le afiafi nei o le afiafi o le whaamaloronga a whai fo'i e te tariaina le ali'i leo le Keriso o le afiafi nei e te tau ona e taria ai Yesu ia e agea maali'i ma whaola i lo oranga. Lea ia se isi swafa sa moa e sili swafa. Swafa lea na whaamelo ma whapelepele i ai le tātou ua. Whai mei na tuku ailo na mamalu le langi ai a tio mai. Se i whaafeiro ai o tātou mana. Nei la fiafi ia puno mailo wao ia ai la tātou ua a mata tātou porkalame le nea fiafi. A wala i le whaatangisia lea ngā napa ia marananga wenga mai ai. Ia e o folo fatuai i se o fia maua tusoan i swafa la lea tātou tatara noa ia i nei swa nei ia ki tātou tatara. Ia walo mātou atua a o iai le lalolangi i o na ta'ilinga a o nofu tapu wa i fo i le au Kerisiano sa rātou no manu a o alo Keriso i o na tinga mo na puapuaka. A o iai fo i o ia i tunga mau le ali ie mātou te taritonu whaatasi whaamanatuina o lona tinga. Mātou te iai whaatasi mai. Mātou te talo a whai foi o ane o mātou mai. A whai foi o iai ni whaanoanoanga. A whai foi o iai ni tinga. Lea na whetalai manino Keriso. O na manua, o na tinga, o na whalavalava. Tātou te malolo, ai mātou te wala aule nei afiafi. Ia iai au whamanianga. I le whaanongolongo si o mātou watunu i ta māma tina se i o lava e se na te whaalongoina le upu le nea fiafi ngā lue ane o ea nganga pa ia i lau lava ngā luenga Mae'Ae'A e te whaamariaina le loto o ngā lala, le loto o mawhatia a wala i ti ngā o lo mātou wari. I o le mātou te talo ia iai lau whaunga i lau upu. Ai sili le atua le mea whainga luenga e whaaleo ina lo pina ngalo. Ia iai le atua lo wanga lele. Ia iai le atua lau whaunga i le o e ina le nei porokala mea whain tatai ta mātou ta talo. Aua ne i mabae le atua le whaunga i ata ia. I so se teimi ina ia alu le ala leo. Ina ia alu la upu ma le whaunga. Ina ia iai se anganga ia ina maliliu mo o e molo malo a o mātou iai le tawilingo le nei la rolangi i ona whaingata i ona o ngā a o mātou Tapena pena i le aso e te awhia o mai ai le mātou tatalo ia iai le atua oi o maua ni mai no tino o leo mātou te iai le vai taimi o le whaamalolonga o mātou iai vai taimi o le whaamaloronga o e nganga pa ie awala ia Keriso Yesu ia iai lo wanga lelei. Mātou wala au ai fo o maua i tinga o ai fo o a when malanga mariu maleo ti. Wha mai se wha mawhanawhana.
Le mātou te talo lea li ie whamanuia ia te mātou whamangalo so mātou leanga. Fo ilo vi inga ona o Yesu. Amen, amen, praise the Lord, thank you Jesus. Ya, patalo fatu lai se fato a. Maua mai tātou ala leo nea fiafi swafo Yesu. Ya, mata mo fie o tātou iai ni vai tau a. Vai tau o whamanatuina e laulangi. O le maliu ti ngā o le tātou hori o Yesu Keriso. Ia wau senturi tau sanga wa mabai atu. Ia e whaftai o lo tātou whamanatu pea. O lo tātou iai pea. Tātou te celebratina le aso na toe na ti ngā i Keriso. Ia ma le aso le a tātou Tapena e wha whilo ai. Lona toe stoi fua manu malolo. O lo Tapena pena i le pole nei fai mai le talala tu spaia e lulu ina fa vai o se oli ai se langa le ala o le taimi to sawa i le ali ori le tupu fai mai e luna ua malo le ala tato te fa longo ia i le matautia sua fare no o le otina fefe ai se langa le ua vai papa vai maunga o a uma me o lo ia i tanu me ai Keriso le ala o le taimi to soifua Alela tatou taratala noa pea i ona tinga. Tatou iai le nei vai tau. Mai tatou tusi vai tau o lo maua le tusi a Mataio, le tusi a pai evangelia lau sinopi e toa wha. Mataio lea tatou te iai la. I le mata upe lua su maleona aran fai upe lua su lono e o le tau se pulu o i la. Lea la maua iai ni nai manatu tatou te taratala noa. Ia i le whaasoa ino o na tinga a mona mana. Ai iai la vaenga. Fai mai se autu o fa autu ina ile ne fiafi. O le faaolatanga Mae'Ae'A na Tapena ina le tatalea. O le faaolatanga Mae'Ae'A sa Tapena ina le tatalea o Keriso Yesu. A o le a se fitota inga le nei tangata ma oe ma. Wa maafuai ona tātou o mai tātou te pepese maafuai ona tātou o mai e whamanatuina lona maliu tina. A o anga mai Keriso e saule sa tauro e le i whaingo fia i ate oe. E le i mamafo i a Keriso le Tapena ina o le nei whamoe mai. Amen. Hallelujah. A tonu a o le a tātou le o le tātou tusi whai tau i whai oe. Ma nei a mau o lo taimi e te whai tau ma e tala noa ia i a Keriso e a wala i le nei mataupu. Ai whai mai se au tū, whai mai o le whaaolatanga Mae'Ae'A na Tapena i Keriso. A le tātou te inoi i e fitu alanga na au mai e Keriso lungo le la au rea. E fitu alanga Keriso na au mai pe na malele mai lunga o le la au lea. O le hale la au. Le la au e le ai so na matangofi. Le la au fai mai e le ai so na la le leile va ainga le tangata. A o le alanga mai ai le ali i lunga o sata. Talofa. Talofa i le ali talofa i a Keriso e le iai te loa e Samoa a o Tapena pena le atua e a maila le mea alofa lea. E sau Keriso wa umana whaaporkala menon tama e sau e maliu. E sau e opolo na soipua. E sau e ti ngā ona o oe maa o le takatanga sa. Mai ai e tena ina wa uma ona whaia e le atua le polokalame mo le whaasaolotoino le tangata tuu ia i to tono le whaatoanga e pule au. O inana Tapena mai e le atua lana mea lofa i le lau. Le mea lofa lea na whaalea na whaau mai e le atua i le lalolangi ina uanga sala le tangata. Mai e tena na Tapena i e le atua le whaolatanga Mae'Ae'A mo oe ma.
Ele fa apea na fato Tapena ele atua le ai na Tapena mai e tena le taibi o le faaolatanga ina ua ngasala o tangata. Kero oe inga ua ngasala le tangata mapa le tangata mai le alofa tu no le atua na matua i loa e satani ua le ai sa pa moe moe o tangata. Aleluia. Aleluia. E te iroa pefea, e te iroa I le vaenga lea whai mai e monia. A o lea tātou te iai I a mai e lea tua lana mea lopa. E lei whātanga a mai. Na sau Keriso I maliu, na sau Yesu, e na te saunia le lenga, na sau Yesu, na te au mai oe mai lau tāwhianga, mai le loloto le angasala sa tātou polonga. Lea mafu hai lea fiafi. Ta lofa I Keriso. Ta lofa I le alo le atua tala, ta lofa I le perenise o le langi ma le larolangi, na sau oi o le polonga, na sau oi ai tau aveina hou le hanga, ma hoku whaaleto. Pea na ufai atu na amata mai e tena le tapenhanga e le atua le faaolatanga ina ua maliu Yesu le ala o sauai. Pea na ufai atu na Tapena e le atua le faaolatanga Mae'Ae'A mo oe. A o le au mai e le atua lo na alo e Tapena le pone. Amen. Wa ngasala le tangata walu ese mani mamalu o le atua walu puli mai le tua o le tangata I lena poa ina lena au maia o ia I le lalolangi tālofa ua puli le tua e te loa whapia whi mai le atua a kamu whea oi Faaolatanga Mae'Ae'A na Tapena Yesu o le ua sau Yesu e faali lo na lofa tu noa I le lalolangi Te lore me marie e se il poto le atua I ana fuafua. Ngā sala loa le tangata ua tau e satani le tangata ua le aise alofa tunoa. Aina whailoa e le atua ia satani. Satani e ai le mea e tau o le alofa faaletu. A kapela. A kapela lea le mana o mia e le atua e a fifi ai na paleali e a fifi ai na tangata aisea ina ia iloa e ai le la sanga na pone ai alu tu se lua tu se kenese na e whamatala mai ai ina e kenese le winga na whaia le atua o le atua na fasi le manu e a ngasala le tangata ai sau le atua fasi le manu au mai le pau le manu e whai ma le upiupi o le matanga le aglisin la lea na hifia i le atua i le pau le manu ai au mai le toto le manu e whai ma tongiola le iai le pōle nei le na mafu ai o na sau Keriso e ti ngā ma wha matanga ina ona o oe le tangata ona o au le tangata ngasala ina ia tātou maua le mea lofa fua I fua le atua o le langi ma le ona e whawawau E lei whapea na whatoa a mai e le atua whatanga a mai e le atua lo Faaolatanga Mae'Ae'A na Tapena mai e tena e le atua le a tamulua na te saunia le lenga mo oe ma. A le fisi. Wa e sauni te talia le mea lofa lea. Wa e sauni te talia le Faaolatanga Mae'Ae'A sa saunia e lo Faaola o Keriso Yesu. A o lei whaavaina le lalolangi le ne. Pei ana o whai atu sa moa I lau whaafonga anga e fitu a langa Keriso I lungo le sa tauro. O le alanga mua Yesu. O lo maua le tusi a luka lo na mata upa I lua sifu maltolu. A lona fai upa e tolu sifu malfa. O lo o iai upu whaapea. Lo utamae ia e whaamanga lo atu ia te ilato. A wala tau le loa le mea wala tau. Whaamanga lo. E whaamanga lo. Ta lopa I le atua, ai whai mai le alanga lo na halo rou tamai,
ia e whaamangalo. E o te meo tinga, o le te mi wolu luti o na tinga, ai alanga mama lele no ponga. Lo utamaha e whaamangalo ia te ilato. Oi, o te meo tinga, ele ai seisi na te toi mawhai, o na ia toi alanga se upu whaamangalo, no, ele mawhai. E o ai au, a ho o ki ngā o ke rewa au, e whaamangalo i kakare ai, ai sea, nanga lau o i ngā luki ki ngā. Ai malele le pofonga o le whaola, whaamangalo ia tiai. Whaamangalo ia i la tohu, whaamangalo ia te au le nei a fiaki, a wā sa au lapo le upu, sa au tongi ia te ia, sa au peanu ia te ia. A o iai le Keriso i ona tina. Haleluia. Haleluia. Na ia whetalai lo utamae, lo uatuae, se i whaamangalo ia te ato. Ta alofa Samoa, e le mawhai e se tangata soifua, o na ia alanga se alanga whapea whaamangalo. Whaamangalo. Forgive them. Ele mawhai o makako alanga whapea se alanga. Aisea, ngare paua le mea rei o tia kau i koko. Ale an mene ngā alanga Yesu. Sau i o ki ngā ale upu whaamangalo loka maa, whaamangalo ia ke lako. Hallelujah. Amen. O au fōi ngau whaki ngā fōi lo ori. O au fōi sa au sasa ia keia. O au fōi sa au lapo le kala ia keia. O au fōi sa au kongi ia keia. Ale o whai mai whamangalo yese le pōreke. O le asa oe whawhafonga. Kamo oe kuu iai oe whamangalo mai au tamā. I sa ukala sa whai a Keriso a o a ngai sa kauru. A ole mali mai o i le rolangi wa manga ia le por kalame anonga kama e ke okinga. E kau ai ngai oi ma. E kula hoa ngai oi. E feangu ngai oi. E sasa ngai oi. Kalofa. Le ke o fai mai le kusia anga luenga anonga makau pe koru sumarmaru. A oia mea na muai whairo mai e le atua I fofonga ana perfecta umalaba e ti ngale Keriso e whaapea lava o na whaataunu ina. Mai o le kusi lima iai lau perfecta. Isa langa sa aku kalinga iai e le aku ai lau perfecta. Mea o le aku kupu ilo ngā kari pe asau le ranaki. O le alanga mua mua Yesu unungo le sato. Lo utamae whaamangalo. Dad, forgive them. Awa wala ko nei loa le menga la o ya nei loa la ko fia ma la ko loa. Ta lo fe manga ko mo le singa ngalo le Keriso fe mai wala ko nei loa nga fai ma le mokingoa. Ngala ko ka ai ma le mokingoa. We fa no me o e le halo le akua. Ngai ngala ko fai ma le mokingoa o le halo le akua sei fuera ka kale. A sole ai saure male lenga I nungo le sa kauro oka. Ke I le loko, maupa le loko, aisa sa lofa I ngā akele o ngai lofa. Neki o fe mea I o hange kolo me sumale ongo mea o I la kounga ka lia la le ka ngakara rea. Ka lo fai. I langa alanga wha mo I loko I nungo le sa kauro. Wha mangalo ya te iato. Hallelujah. Leki o voi sa afi ai le perfecta o Isaia no maka po lima sepulta I mo mua. Fai po o mai na utu ina tu lo utua I sasa mai. Wa ta lo le kala ka malo o Isaia. Pe na Yesu go ku inga ku lo ku ya la ko se yo la ko sasa. Se yo la ko fa ki nga ya ke ya. Mai wala ko fuki foi la nga apa.
Fe mei o ngā ufi foi. Iona mei e le ufi foi o ngā makai mai. Nā wingo le kara. Ale fe mei koe a le aingi nā ei. E le fe mei e le ikango e ufi o ngā makai mai. Fe mei o ngā lava whaalama. Inga ia ka ua mia kongu e ka ua mia kongu au i pōre nei. A kongu wanga o se mea ua keu mau le loku o le asonga maliu a Iesu, ma le asonga koe soifua a Iesu, se ai keu i o ka kou loko, le no loko ma le ka ua, ma mafua ai o ngā au mai e le akua lo ngalo. Inga ia ki ngā ke kongi o la inga, le lalo langi atoa. O le asau whaalongo sama. Bo mai masangi o paonga uma ale kolopo Kingdom TV o le asau whafonga a vea ia le ngi ala leo ngā ke moli whau ka ua o le maliu mai o le kangakalea i le larorata. Se ionga saungia se le leika. Se ionga saungia se mea ka ua mo oe o folo wala mo le kangakalea. Hallelujah. Leki o kau kala ia ka malo Paulo le kusa Filipi lo ka maka pe rua fa menga sau le langi. Ele sau masonga mamalu, ele sau masonga ainga kau kupu, ele sau masonga kamari inga, ainga sau o io le poronga. Filipi rua fa pe fiku fa solo ngai le malu, fa me wa sau o winga fa kasi malakari o le ka poronga. Asia inga ia kau ka e mai o ka ko loko. Anga i le mea o lo iai le kamali inga le alofa tu no le tu. Inga ia e loa, inga ia o i loa. E iai le whaabae o le kongi o larea. Amen. Whamei le alanga mua lo utamae, whamangalo i alako. Upu le anga mua ma lele i longa si ufonga. Ai whamei le alanga longa lua la kangakania. Ai maua i luka e lua koru fai pai whaaskuru mare koru. O te whai atu i a te oe, o le aso, ta te whaatasi ai ma oe i le paradiso. Oe mangkua kangaka ia sai lunga whakasi ma Keriso lao. Kangaka ia sai au kafa o le Keriso. Kangaka ia ngara analanga o lesi fai mai. A fai oe o le alo o le akua. Fasa o loko oe ya oe, faola oe ya oe. A koa mamapu. Whanonga yu bia anu a. Pise upu fai. Pero le kele ngau kangaka le kemingei a wale leise mea nga e fai a ke loa le fai ngola ku whamkananga. Mai a fai o oe o le Keriso. Faola oe ya ke oe. Faola mai ya ke mau. Ai whaalongo le kangaka ngā o inga. Whaalongo le kangaka e malama le kangaka rea la ko ke iai lungo le sakaudo. Whai mai, sorry. Ue ke le mawhauwhau. Aue ke so ngā la foa se kala i le kakau iai. A o ka ua kakau mau o mea le kakau pe upe i lungo le sakaudo rea. A o ia rea. Le ai mase mea e kasi se seo. Lango ia o le hami o kongo le akua. Whaalongo le kala le kangaka i malama. Ngā o ngai loa le kangaka lea la ko ke iai whakasi. Mai lea li e. A e fio i lo mano. Mana tua mai au. Kangaka ngā malama i lo ngā whaabae. Le kangaka ngā malama i le kangaka ngā au mai e lo ngā. Lea la wala kau whakasi kei meo kinga. A e fio i lo mano. Mana tua mea. Lea ka la ke viso. Uso. Ka ke wheiroa i le so. Ka ke wheiroa i le kei mingei. O lea le kei me koe o mahaba ka ke iai whakasi. Maha u i lo umalo. Hehe. I leo se kala fia ngā mo kako. A e loa wha mawalalo lo loko pe o le kala i e su nungo sa kauro e langa wha ma ngalo kero e oko meki de mama o mea uma. Aisa, langa lai sau me kokongo lo loto. La langa ngai.
Le alanga le kangaka fia poko, le kangaka e fia sili, le kangaka e fia iloa. Kangaka e kongu yung mafau, kangaka e poko yung mga. Mereka la pang kasoli. Ka ua wa kongu la kasana. A o ia lea. A o le mesia lea. A o le kangaka lea. A o le faaola lea. Ile aise mea e sana i oia. A me o le kupu e rota fai mai. Fafango o lima e mama uma le koko nge kangaka aise. Na ngai loa e le kupu. E fa maongi o ia o le halo o le akua. La sa whalongolongo sa moaringa fiafi. Whalongo. Mai reali ie a e fio i malo. A fe mai le kala le kangaka lea. Mai ole a so ta te whatasi ma oi le protection. La sa whiriwhiringa sa olokoro e ai alanga ia. Mai le alanga e koulu o Yesu o ngai mauri o nge spuru iwa whai upai e lua spuru maleongo. Mai wailo ako Yesu longa ki ngā. Mga kua fōi o e Samoa, so se ki ngā ke puki ranga whanga. So se mea he kupu e kau la mua ki ngā aisa, langa anu o ia o le aunga whapae ngā ke wapa aia, mea e whare kongu o ia fōi ngā ke whare ni. Ai wha meka la kuspa ia ngā loko loko i le ki ngā. Ngai a kangi, ngai a kokuli, ngai a bala au. Ale hara kalanga bala au mai Yesu. Sena e. Whaau tau lau tana. Maria, whaauka o au lau kama. Karofa. Ngā ore na malingi o loi maka, ai le ai se mea ka kukoi ma whea isa, nanga lau kau kau rungo sa. Ai whai mai alanga, se na e whaauta o aku o lauta. Te mea nga e maua i alanga lea. E kere i maua le urua i vādenga i kana i kalilaia, i le keima le urua i pāseka Keriso, i ngā ua uma le wainga, whai mai le kana le whawhingi. Yesu, umare waika. Ai wharongo le kara Yesu se nae. Ele io o ilo utu aso. Ele io o ilo utu aso. Se o walwa e morimoli lo utu tama. Se morimoli lo tama. Mea o kumanga oi. Alea. Alele o mana tua ele fafinge. Kalofa i longa ngau ai sea, langa e puki ra ki ngā i langa whanga. I langa kama o i ai lungo sa kaulo, mai whauka leanga wala au Yesu. Se nae, o aku o lautama. Le wala au whaamamoi loko. Kalofa de whaola, ngai ai loa ki ngā wa ki ngā. Ai sea, ai le se me mawhai o lau ai lungo sa kaulo. Whawhitai a Yesu i le dek tauranga ki tas. Eu i a wa fia sengkuli wa mawae wa umana whaatau nuu le maliu tinga ai o loo tātou whamanatu pe aisa le anga tangi pe o tātou loto le tā ua le whaoratanga Mae'Ae'A na Tapena i lau alii ma loo whaora. Ala ka kou ke whaia. Le aga ko ke se sea. Le au ke anga sala. Au lea wa mga whamangalo ka ko e Keriso. Lungo le la au ke. Iki o whai mea e alu e le yoanga i ngai lua whai pui whai mai ne kau kara Yesu se na e whauta o a ora tapa. A te mai Yesu e le iau o ilo ui kuwaso o ke whai ai mea ia. Hallelujah. Hallelujah. Ai whai mea le alanga lo na whaare Keriso. Mataio i lua sumatiku whai pui whasu maleongo. Ngā alanga Yesu lo ua tuae. Lo ua tuae se ale mea. Wa e ku la fua ai ai lo wakari. Bo ore keimi wa sai da tali ai sea.
wa mamafa tinga wa mamafa le polonga wa mamafa le abenga wa ya tawagesa langa ole la langi uma yonga nga salaya wa mai ai lunga ole la se yonga moli yonga kinga afai o yingi o mai le wa uma nga ave lunga lenga pa balo li perfecto isaia fai mai ona fa ala balamba wa malo lo ai ka ko lenga malele mai lo tamai ai sa wa tu la fo ya pe o le sa ia tangata ele ai sona tama le wa na lo tu ai se fa mangalo mai ai sa wa e kula fo ya te ai sa me wa e ave se ai no babalu o le alofa na o le atua Samoa wo mai masani a o yai e so le toa mau a o yai o ia le la au nei alanga ai se wa e tu la fo ya te Ta lofa i le whaatamani inga o le langi lewa au mai le langi. Ai sau e tinga. Sau se i maliu se i ona tau ave tinga mai se mai e tena lewa i ave se oli se i ona i ai loa ma tātou i loa e wha maoni lava le atua. Le ki ove ngai loa e ka dika di salamo i lua suma lua fai moma. Fai mai loa tuae. Se ale mewa e tu la fua i mai aia. Ale kau kala iai di ka malo ka dika. Nga kusi e ka dika se a. Langa ngai loa e ka dika ki ngā aia. Ngai loa e ta dita. Bua ngā aia o le afta ia i makewisa. Ai se awa i tu la fua ia. Ta lofa i le alo le atua ta lofa i le perenisa o le langi ma le lalo langi. Awa ia alanga whapea ai se a. E leo se alanga na olo e lang talfa alongolongo ina pea i le talo taimi. Ia te oe le tangata kerusiano o oe wa malutia ina i le toto ki Keriso. Ai ka wor ese mari mamalu ole atua le me ke vai tama ai se me e tu la fua ia ai fesili oe ia te oe fesili au ia te au ai se au tu ai le mamalu ole atu ai se me o tu ai le alofa anga le lei fai pe o le alofa na ia halu ai le sa turo e tau ade o tinga mo fa le to. Hallelujah. Sa'i ke biso yo na tinga. Ai se awa e tu la fua ia te. Le bakui ma le onga o ngei ki ngā o ngei whalavalava o ngei mangu o ke anu maau i sa tauro. Ai se awa e tu la fua ia. Ka alofa i le atua na fuli o na fafoka isa. Ele i fia va ai le ta mai po ngao na. Ai lo we fa le tonu le mete le alu i la lo le tafu o sa taure. Se e mata i la e la ia. Mai su o manua. O fa la palapa o malolo ai. A fa o yai no mai la mete le tango yai ne mo tinga mai fa yai. Le ali e o manua o malolo o sa roto i le porne. A Tapena atu i le aso lona to e soifua manu malo. Mai le alanga lona 5 o lo maua lea i le ione suma le ipa lusu malbanu. Mai lo tamae o te fiai. Ai sawa e tu la fua iaia. Awa o fiainu. Wa au la ngona lo fiainu, wa au ngā lala tamai lo fiainu.
Piro se tangata e leona e leini mea. Ilanga alana whaamomoiro na tama se tēdu o utia inu sina vai. Ele le alanga ngā renga lafta ia i marwhawhinge Samaria i lungo le vai e. Mai mau peanga e ilo le vai lea. Mai mau peanga e loa le vai lea e whai aku ia oe se mangu e kene koe tia inu. A lenga alanga inu sa kaurolo ka mae wa au tia inu. A le whai mai i le tika ia inga mara whawhinge fo i renga sau e uku vai. Le whawhinge Samaria whai mai whai aku e mesinga vai a me e oe mamarama e le mere. Mai Yesu anga e loa le o whai aku ia ke oe o a ore vai ola. Le vai ola e punga i runga ko e punga i lano ngei e ke le ko e fia ingu pea e maua le vai ola lea. A lenga alanga i nonga mau fia ingu. Talambo yongo iwa whai ponusu markasi. Na la tau avane le mea o ona e whai ma mea i ai. Wa o fia inu o na la tau avane leo le vineta. O te inu ai kalofa. E kangi aku le fia ingu e avange i ai le mea o onga. Kalau fai longa ngalala ai kalimai ki nga. Kalau fai longa ngalala ai kalimai me onga. Ai sea, olo ka ko ia ile feke ka ingo la la. A le ai onga e ke wiso mea lo e faya. Se le ki ofe me kala ma ko se wa folo nga ka wa mi o se. Ale we o ke wiso ale wa lu e afio ka ko kika. Ai le ai se nga sa le ai se. Awa ia alu wa alanga e fia inu. A o ia lenga whekarai le whawhinge anga e loa e kere koe whemei o a ore vai ola. A le wa kangi runga mara fia inu. Ka lofa ia Yesu. Ka lofa i le alanga. Ka lofa i le wala au rou tamau o fia inu. A o ia ore vai puna. O ia ore vai ola. Le koe fia ingu me Yesu o se sau e le koe fia ingu e ave fua e le kokongia e le whakau o le vai ola le aisa langa o ia o le vai mai le alanga longa ongo ro mau wan spun malei bali kusa yoang e fai pa kolu se fulu mai ua tau nuu o lana alanga lea keno e nga ua uba nga bala au fia ingu wa umanga bara au lo kama e sa wa kula fo ya ya wa umanga bara au fa au ka la kama lea ale wa o dunga sa ka lo mai lo tamai ua ka ngu le menga e au mai ya ua ka ngu le misionga nga e au mai ya u le lolangi inga ia o kinga inga ia o puapuanga inga ia o woki makangumia fai alo fingaro. Lea ea sau bala au alo e bala au ile atua e whaatau nuu aila na bala au ia te oi. Au kako iai le ngei lalo langi le kele o whengumia inga le iai. Le kele o mangaku se se i ua whai. Kele o karikongunga se se ua oki mai. Alefa me Yesu tama ua kaungu ule mea nga e au mai aia. Yang Yesu marifiku fai upe wha. Mai wau tui nātu le vi inga ia toi le lalolangi. Ua au wha umaina le ngaluenga na e tui na mai a iau. Haleluia. Mai wa au ungi aku le vi inga. Le vi inga le akamanga e au mai a iau i le lalolangi. Inga ia whasa kauloinga au. Inga ia whasa olotoina le lalolangi lera au koe avaku le vi inga ia ke oi. Te vai le ka ua le mea sawa Yesu. Inga ia vi ia le atua. Aleluia. Whai mai au ki tuina atu ia te oe le vi inga. Amene. Whai mai ia te oe le vi inga. Nga e au mai ai au i le lalolangi. Inga ia whaasa tauroina lo utangata.
ai ia iloa ele lalangi o na whaafo i le vi inga i ato ai aisa ona o lo maliu ma lo toi tinga. Pa meile le alanga muli muli o tatou whaola. Wa alanga o ia ma le leo te le lo utamai o te tui na atu lo ua nganga i o wa au. Wa sai le ali i o na tinga. Nga wa umanga ia ingu le mea onga. Wa ia ingu o ka kourehanga. Wa ia ingu lo whare kogu ma ua ngasala. Nga ia whekalai ka maa ka ungu mea ia. Ai o ke kuinga aku lo ua nganga i o wa au. O nga whaanga unga ua i aurona. Tā lofa i Keriso. Tā lofa i lo wali. Tā lofa i lo whaola. Tā lofa i tinga na ia amo na whaatasina o ia. Aisa ina ia maua le whaoratanga Mae'Ae'A. Mai Yesu wale toi ai se utaia, wale toi ai se eleni, wale toi ai. Awa tātou saaloto, tātou te urufale, i lona mamalu no morona paesa, langa ua uma o na ia kerina mai tingai. O le a sa whalongo sama. O le a sa utofo i tinga o Keriso. A lena whai mai i seia, o na wha lava lava, ua mālolo. Ale wa tātou wa nganga atu ma tātou whātaritali i le teimi e toi tū mai ai, le teimi e luluina whaamai o seoli, le teimi tātou te whaalongolongo wa langa, dele wa kia mai, le sai le tūnga mau. Nere ngā o i whawhinge, mai o whawhinge a ia, le wala ko wō koe kwewa ai, ai o e asi le kunga mau a te mai e. Ele o ngei o ia ko soifua o le kana fia nga mo Keriso. A o e ka penga aku mo le aso akai au le aso ga soifua mangu malo i le ali. Lo li ma lo li lo faola ma lo faola. Le ala ka ko ke ka penga. Ka ko ke fa filo ai. Le fio mai o lo tupu ma lo li. Ngai e soifua mangu malo. Wa mai lo le lua pe telu a alona mo pe telu no Mataio pe tolu fa i pe skul mar tolu o le lua skul mar lua ma ngai ai o me ai o mai ai o le ka penga lo ka penga i le afio mai o le kupura i le koe afio a o ia ma na vai ai le tua wa fiu se o le ka ofio fil ka maloa. Awa o le kei me lulu i ngana whai me o ka le peinga le ngai whare ma o koe whai ai aso e kolu. Kau kala e longa maliu morong ko soi fua lea wai ai le kai ao. Ka kou ke whamanatu ai lo na soi fua mano. Ngai rai maua mai ai o le soi fua mai o le Keriso. Le ka penga kui e kai ao whamangaku lo na soi fua mano. Ai whai mai le kusa ka malo pe kelu. Mo muor pe kelu makau pe kolu whai upa skul mar kolu e o losu malua. Ma ngai ai o se au kuore wa o wha au tua ne. O Keriso o ia o le tau. Lewa umanga sau i o le Faaolatagata Mae'Ae'A a upe mai o Yesu o ia o le tau. Jesus is the answer. Nanga o le kari a renga mai e le akue maliu Yesu. E koe soifua maira e avea ma le kari o lo mangaonga. O le kala fia nga, ka kere o koe saoloko, o ka kou kere o koe polonga, ka kou kere o koe whangoa, a wo o le keime ke ori mai whakarikari, i le keime nga lulu le, ai, whai mai le kunga mau wa mangu malo le kangaka sailungo ka le varia, le ua sau ma le ori o wha saoloko i ka kou. Mai lora karakia e lima longa whai mombua, mai ku maura i le saolokonga nga wa wha saoloko e Keriso, ka kou kere koe amo le polonga. Aya, wa vaku le mangu maloa ia wa mangu malo mai ai Yesu mai le oki mai kunga bau. Alanga le Kerusiano, ka ko ke mangu malo ia ne ke ka penga ia. Le alanga lo ke alanga le pongi wa mangu malo Yesu mai o ki nga mo fenga ka sa alu mai ai kunga bau. A le o sau Yesu wa fai ale nei moe.
Yes, o le wa fai ale ngai mo oe e ke alu e ke kufa ma e moli moli lo ufinga ngalo i le larolangi. A au mai ai oe ke uso. Whaongaka ko kai mi Samoa o le alava sanga luenga wa baku oe le akua. Ka penga. Ka penga le lei whaingo le luenga le akua. Ale fe mei Jesus is the answer. Nanga lewa mangu malo Yesu le kala mai le kunga mau ale mei wo o sau. Nga yo o kou maua le ola. Ma maua hatidi e lava o le whaabai mongi le ngā o le pōrege. Le ka penga e whakarikari. Hallelujah. Whai mei whai upa sumarikolu o ai fōi na te anga le anga ia te o tau. Pe a whai tau ke wha o hao i lo le le. Ma ngai o le upo le ola a. Mai lewa au mai o lewa e ka penga o koe sau le li mai le kunga mau. Ngama kuai ruru inga ke roe ma kuai tete a sakangi. Kuai tete se ori. Ke no gai me ka ofi se ori a e alu i le kusinga. Kusi da pequeno foi me wa kalepe le ali fili wa mea sa wa ko. Acha. Anga wa mang ma lor ke luso le o lo li ma lo faola. Le o le aka ku saunge fa felo ai lo ma ko ya fio. O le kala fia mo o le kala le mo o le kala le mo. Mai Yesu fa mai kala a ngel wo ai fa ilo le lo langi. Ele o nge o ia ai wa ko so ifua o le kala fia nga mo o le kristiano. A fai wa e kalia Yesu o lau wala au e ke wala au a fio mai oi lo loko e ke ngofo kupu ai. E o oi le whapapau le kei me ke a fio whanua mai ai wa o ka benga e whakarikati. Wan maanga i o le wala au. Yesu wala kari. Jesus is the answer. Nega me Yesu o le ala upu mongi ma le ola. Nei lava se kasi ala kurika maa pe ale ui le swapalea. E che le ui se lo, che le ui se apostolo, che le ui se fai evangelia, e che le ui se kaikai, e che le ui se si karaka, a mai Yesu, I am the way. Yang Yesu fai pongo, e le ma fai o ngai anu ka mape ai le oso mai swat falea. Amen. Che oso fai fea, pe meri ane mo muosu malua ai la kong karier swat falea, ai la kong karier kakarea ngamaliu, ai la kong au mai al mangmaro mai Yesu. Avaku le manguia e kaua oe o le akari ma le afafinga o le akua. Oh. Ira fai me sau karia le loku. Ira me sau karia le fai au, ira fai me sau karia ai mai pai ma la fai le enga al kasi al ka ki sau ai. E ke mau ai le langi ma le ola e whapau. Nga o le ingoa o Yesu. Anga ele mariu se perfecta in una saka o le. Ke viu su ele mariu so perfecta. Morka kare mo e. Kasi al kanga mariu nga o Yesu de Nazaret. Amen. Amen. Wani ma ngaya. Le ki ora ia e lu ya ko po lima fe me sumare ngo fai mai. Mai ia fa te fari ali ia o to nga sala matatalo le tasi mo le tas. Ina ia fa amarolo ina yo to. Wow, nga tele le tatalo fa tawana. Ma ngai ai o le mea fa me fari ia. Ai ro wa nga sala ka ul ka ka nga mari mo. O ki ka ua le fai au ka ua nga e fari ko ka ua isi ka nga e nga e ka ua kula nga sala ve la fa sala la un. Ai vai o fai au ri o le ken. Ai me Yesu fari ali le kua ka ui le kua o se le ngor ka nga le sa alu e abe o se. Le ko sai fu mai le ai fa nga ku. Nga o Yesu le kari Jesus is the answer. Mai na manga ia me kango e ka ui le ko se. O ki ka ui le sika nga nga ka o ko ke lo nga e ka o ko fia mo o se kana. Ar fa sala la unga nga o so le wo o i lungo Facebook wa mai ai o ya. Nga e fer wa ya le ka ro Facebook fia. Ara wa mai se le ka ka wa ya le fa so ye u la mona. Ah ba ga ngo fo le nga pa ia ya o e. Hey my friend, wo se fa mole fa mangalo le la walu le ka fu o sa ka do le ka nga be o le nga. Even manga ia no le me o walu e ka ui le ai e bia se ska. Amen.
Mai le roma e varu foi po rua suma le varu mai ua tātou i roa foi e ngā lulu e whatasi mea uma i le lei ai la tō uma o e alo lofa i le atua o e ua wala awina i lona whina o vene maa ngai a mea lo sau i a Iesu le kari ngā o Iesu a le kari e ke mau ai Samoa amen yo ange iwa whai pa korukasi wa la tō i roa e le whaafonga e le whaafonga le atua i e angasala ae pe tai a matua a matau se tasi i le atua ma whai rona whina ngalo o na whaafonga mai e le whaafonga uma le akua i lau kakaro sori mea ngai ke whiu e ke wala au whapea sori karo wale kari mai le akua a le te mai eri kana i onga mai a ia e loa o nga e whaamaua lalo o i le akua mai e kau le akua i le whaafonga uma le akua i kakaro mea ngā e whiu e wala au mai complain nesi ke nesi sua pe ai se a nanga o Iesu le kali o lo whaatikauri o Iesu le kali o mga onga o Iesu a le kali o so se mea i ke o kinga ngā o Iesu a le kali amene whamele o kusia poko o Solomonga le whakaoko ngai siku marongo whai poifiku mai a fia i ova i ala o le tangata o na whaatupuina le ia o le lenga mai ia o e ita ia kero o e po ai a ika ia o e alu i le akua mai ka kero oi whalongo le kana poko vai o le poko le kaka malama le kaka mai a fia i ova i ala o le kangaka o ngā whaatupuina le o le lenga malesi kaka nga ika ia oi kero e fiu e ika ia oi a kau i le akua vai mai ala ke whai akua mere le iwe meso kakare ari ai ka kori ai aki ringa alo mai nanga la fe mi a fia ia a nanga le we fia ni nga para wai de ku Iesu i dong kama lo kama e fa mangalo ya ke la ko fa mangalo i kama karai ka fua ya tole ale leila ngori mau mana kala i Iesu e ngosia o e kama ngai ka ore ka ui le ku kero e fa ku pele le ku alu le lenga mriskan karai ka ya amen a fai fo iska ka o ika ya o se ka ka ui le ku o e ke fai le ku le ama lau i se na ka bo ka no le ku fa manga no si usala sikinga sikama sikwa finges fa nga ka no le ku fa manga kero ai na i me fa fu del kana poka ma ngai e mo ka mo ka ui le ku ai ke ka u fo di amene mai le o pequeno lava le le la ka ko fai po spun marfa mai ai a fai tinga ina o tou ona ole ami o tonu amu ia o tou a wa foi to te i lo la tou fa mata mai a wa foi e te atu bale amen amen wa vai e mo manga yo lo wi lo e fai le amen nanga lewa e loa o Iesu a le kari Jesus is the answer o i o le kari leo la ka penga e ke whaateiroa i o mea umanga e whairo kama pa o Iesu a le kari amene mea ngā ke aru whakaoko lo watari ie au a le whaatau wa ai a te oe le awa inga i owa awa foi e te ino pe a o ina oi nanga kasi al kanga ka e mwia le kari ngā oi ngā o Iesu le tari a olo ka ko iai le ngā ele o koe ngei o ia ua koe soifua wa mangu malo mai o ia i le oki male kunga mau o lea foi wa kako mangu malo a ia ia o nga ore whaari mai o le atua e a wala ia Keriso mai le oti male tunga mau lea wa e mangu malo aisia langa ore suafo Iesu Jesus is the answer lea wa kako iai ia makako wa ai soifua mangu malo i le whaamanatuina i le asoatai o Samoa ia kako maua le soifua mai o Keriso i le manuia le soifua mai o Keriso ma le manuia na ia alanga ai le o tie o fea o iai lo tui le tumunga mau o fea o iai lo manu malo a le o manu malo mai le tui o le oti le o foina atu ia te uto ia o to wo mari manuia ai man ia o le o Iesu ale kia de Faaolatagata Mae'Ae'A ka penga Iesu i kolkoka
Ale wo mai le aso le ngei ka penga mo kai au. Ai te mai o Yesu arekari. Mai ea upu masa ngenga nganga maki. Oa lea. A lea we whaiaku le pōl ngei o Yesu arekari. Jesus is the answer. Langa o ia lea. Nga au mai e lea tua mo o e maa. Mea ngā lenga whai mei io ane tolu pesu mo leo no. A o i la kou kakaria o ia ma whaatua tua i lona suafa. Na ia a batu ia i le manuia lea. Ia ta ua oe ta ua au. O ata lii ma whawhine o lea tua. Ora. Ai ma whai lao e kau whawhia. Roma e se pulu vai pa ipa ma se pulu vai mai e tau tino ro mutu o na au mai e lea tua lea o la ia te oi. Aisia, nanga lewa e kau le leo Keriso, lewa e kau aku le leo Yesu isi ka ngaka o fia maua Yesu. Fia maua le sa konga, fia maua le ola. Ale a whai o le loko e karikongu ai e au mai e le atua la na amio tonu. Ina ia tau amio tonu ina ai, oe tau amio tonu ina ai a. Ina ia tātou iroa le langi ma le ola e whamau. Ua Tapena e le tangata lea. Lea samali, lea lau e whakari non koe soifua mai. Ngā te whaeaina oe, na te whaeaina au, e tāti Tapena ina oe, mo le langi ma le ola e whaavavau. Le whaaritanga Mae'Ae'A na Tapena i Keriso. A wala mai i korokota, a wala lona maliu, ma lona tinga. Ai whai mai o tae au po le aso lona soifua manu malo, o Yesu o le tari. E lau mana onga, i o whaafi tauri, o se, o whaare tonu, mai wana au i a lava o le tari. Amene, whai mai a le luako nito e lima suma le fitu. Le ai a se isi mea fau, wana au Yesu, o se o ia Keriso, o le tangata fau lea. Wa mabae mea tu ai whaauta, ua whaafowina mea uma. Aisia, langa whaafowina mea uma. Ore ka ngaka sai sakauno. Ma lenga koe alu i lalo kunga mau. Lea lawa ia umai vai mai. Ua whaafowina mea uma. Aisia, o lona maliu, ma lona toe soifua. O leo wa tātou mauai. Le langi ma leo le whaafwa. Ia whaamanuia le atua i lau whaafongafonga Samoa. O le hafo i se mea ua le tauta maali. O le whaafonga le lei lau whaafonganga. Le Yesu ale tari. Yesu foi lea, na te avatu le vai malu i lo finangalo. A ola na upu i o tātou loto, ina ia tātou i loa ai, e moni a Yesu o le tari. A ole Faaolatagata Mae'Ae'A sa ia Tapena, le alau e sauni e te whawhiloa ai, lona soifua manu malo, ina ia tātou maua, le langi ma le ola e whawau. Talia Yesu. Samoa ma la whaafongaanga pau ale o le misiona ale larolangi ato o le taulio Yesu i lo loto ma lo loto. Tātou te maua i le langi. Au i lātou uma, i ane mo mosu malua, au i lātou na talia o ia, ma whātua i lona suafa. Na ia avatu iai o le manuia, e tau ai tātou o tari i ma whawhine o le atua. Whamanuia le atua i lau whaafongafonga le nei pō. A whaifo i wasasi o le afo i sengangana o le tau i lau whakonganga na o le atua e mana manawa. Wana o Yesu o le tali i so se whawhitau. O Yesu e mana manama i o tātou tangata. Langa o ia o lo o i tutono i ate ai. Whamanuia le atua i lana upu. Whamanuia o i fo i o maua sino. Se mai o tino tali tonu ia Yesu le tali. Jesus is the answer. O ia o le tali so se whawhitau. O ia o le tali o lo manaoma. O ia o le tali o loma, wana o Yesu. Mai ia perfecta o isa ia o na whaalapalapa. Wa malo lo ai tātou. Whamanuia tele le atua o na o Yesu tātou te taro. Mātou wala auta maa whaftai lau. Whaftai Keriso Faaolatagata Mae'Ae'A sa e Tapena mai i le tunga mau. Sa e Tapena i le satara. A lewa e toi soifua manu malo i wana o e lapa le tali. Ai sea. Langa o oe wa e saunia le lenga mo i mātou. Wana o oe lava na e au mai ale Faaolatagata Mae'Ae'A. Wana o oe na e Tapena ina o ta mātou tangata. Ina ia tātou whetai ai. I le langi ma le ola e whawawau.
whamanuia i le whawhonga anga si o mātou atunu o Samoa. I so se atunu so se tafa o le nei lalolangi o iai ma Mae'Ae'A mai ai le nei polkalama. Whamanuia i le lātou whawhonga. Whamanuia i nei tamama tina matutua o ai o maua i se tino mai. Jesus is the answer. O na o oe le tari. Pe a whai mātou te taria. Ma le wha maua lalo. Ma le wha mauni. O na ea fio mai le te nofo i o mātou lalo. Whamanuia li rara leo le Global Kingdom TV. Whamanuia i rawa o na ia Mike ma le wharitua ma na whaaro. Ia whaatupura ia pēa alo na fia e whai ale nei polkarama. A wale mori mawino lo swafa. A wale mori mawino lau Faaolatagata. A wale mori mawino wana o oe o le tali. A o mātou iai le nei la rolangi o whainga tā ma fi tauli. Wana o oe la baritali. Whamanuia ina i o mātou ainga. O na o oe Yesu. Le aso mātou se seta mā whaamole mole. Whaama ngalo la o ona nepo. Nā tia i lalo ifo le tapu o sa tau rorea. Sa e au mai ai ai le Faaolatanga Mae'Ae'A. Ai o oe a tali o mātou loto. Mātou te whaamanu ai oe. Ia o la mātou Tapena fiafi. Mana o lo toto e ufi ma sau ina ai mātou. Lungo a wala ta abale o whea lava mātou te wheo ai ai. Ia iai lo wanga le. So se ala leo o whaasala lau ai le tana le lei le neipo. Ia alu mare mana. Iai lo wanga le lei o na o Yesua mātou wole atua. Amen e mamine. Ia whaamanuia tele le atua. I le nei afiafi, whaftai lau sunga mai. Whaamanuia tele le atua i lau sunga. Whawhiangainga ma wharatua. Ia teu pēa i o loto. Whaunga ino lo olanga. A wale le nei tautuanga. In Jesus' name, amen. God bless Samoa.